Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй ног рынчынты нымӕц чысыл фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады аппаратон ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уавӕр нырма у зӕрдӕхсаинаг. Ковиды ныхмӕ арӕзт ӕдасдзинады мадзӕлттӕ хъӕуы фӕкарздӕр кӕнын, бафиппайдта регионы разамонӕг. Уыцы куыст сӕрмагондӕй хъӕуы кӕнын районты. Адӕмимӕ хъӕуы фылдӕр ныхас ӕмӕ ӕмбарын кӕнын, санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Адӕм фылдӕр кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕттӕм цӕмӕй ма цӕуой ӕмӕ маскӕтӕ дарой. Сергей Меняйло ма фӕнысан кодта республикӕйы поликлиникӕты куыст студенттӕ-медиктӕй кӕй фӕтыхджындӕр кӕндзысты, уый. Уыдон дохтыртӕн ӕххуыс кӕндзысты амбулаторон пациенттимӕ архайгӕйӕ. Мы с вами пытаемся создать ковидное отделение в поликлиническом звене. И это правильно. Так вот, выделить соответствующие несколько направлений. Первое. Те, кто лечится амбулаторно. За ними закрепить участкового врача, а участковому врачу дать в помощь студентам, для того, чтобы они, а, обзванивали и объезжали. Вот, усилить студентами поликлиническое звено.